الفاتح إلى روح سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلوات ربي عليه وعلى آله وأزواجه وذريته وآل بيته الطيبين الطاهرين وأصحاب الأكرمين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى روح مشايخنا أبائنا وأمهاتنا وقرابتنا وجميع المسلمين والمسلمين والمؤمنين والمؤمنات خصوصا روح الشيخ محمد نفيس بن إدريس البنجري وأصوله وفروعهم وذوي الحقوق عليهم مشايخ وتلاميذهم وذريتهم أن الله تغشاهم بالرحمة المغفورة ويتلنا بركاتهم وسهرهم ونورهم وعلومهم ونفاتهم في الدين والدين الآخر شيئا له لهم على الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين رضي الله عنا وعنكم. وبعد فلما كانت سنة 1200 من هجرة النبي الكريم على صاحبها من ربه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. Dan kemudian daripada itu, jadi setelah mengucap alhamdulillah dan salawat, maka tatkala adalah pada tahun 1200 daripada hijrah Nabi yang mulia, berarti 246 tahun yang lalu. Atas ampunya dia daripada Tuhannya rahmat yang amat lebih dan huluan yang amat suci. Jadi Datu Muhammad Nafis Bakesah ujar sidin tahun 1200. Qadil tamasa minni ba'dul ikhwan fatahallahu qalbi wa qalbahu binuril musyahadati wal irfan. Sanya telah meminta daripadaku setengah daripada segala saudaraku, membukakan kiranya Allah Ta'ala hatiku dan hatinya dengan cahaya musyahadah dan ma'rifat. Kekawanan meminta sidin an asna'alahu risalatan mukhtasaratan bilisanil jawi al-layyin liyantafi biha man la ya'rifu lisanal arabil bayyin, bahwa ku perbuatkan baginya, jadi kuulahkan suatu risalat yang simpun, yang ringkas dengan bahasa Jawi, bahasa Banjar atau bahasa Melayu yang lemah lembut, supaya mengambil manfaat dengan dia oleh orang yang tiada mengetahui akan bahasa Arab yang nyata. Jadi sidin mengarang kitab ini supaya kawa dibaca oleh nang kada bisa bahasa Arab, menang kada bisa tulisan Arab pang, nah itu lah ngalihai kalau membaca tulisan Arab bahasa Indonesia kada bisa juga bahasa Melayu. Menerangkan tentang apa, kitab napa nang disuruh sidin, nang disuruh diminta nih, fi bayani wahdati dzati was sifati wal asma'i wal af'ali litukhlisas salikina minasyirkil khafiyyi war riya'i wal ujbilil a'ma. Kitab yang simpun, yang ringkas pada menyatakan wahdatul zat dan wahdatul sifat dan wahdatul asma dan wahdatul af'al, mentauhidkan zat, mentauhidkan sifat-sifat Allah, mentauhidkan asma-asma Allah, dan mentauhidkan af'al Allah, supaya melepaskan ia akan segala orang yang salik daripada syirik khafi
dan daripada riya dan ujub bagi segala amal. Gunanya apa? Mempelajari tauhid, wahdatuz zat, sifat, asma, af'al, supaya nusia itu kada syirik. Tapi syiriknya itu yang khafi, yang samar. Kalau syirik yang jelas kan menyembah berhala. Ada ini kada mun menyembah berhala cuma syirik tapi samar. Dan jangan ada ria. Ria itu kan ingin dipuji nusia, itu hilang bagi orang nang mempelajari tauhiduz zat, sifat, asma dan af'al. Nyata benar kada sama sekali kita punya usaha, kita punya gawian, semua Allah. Dan bangga diri. Bangga itu merasa harap, merasa hebat di dalam hati. Adapun riya itu adalah ingin dipuji orang banyak. Adapun takabur itu bangga terhadap diri sendiri, merendahkan orang lain. Jadi beda-beda bertanda. Jadi yang pertama muncul itu bangga, merasa harap, merasa hebat, merasa banyak ibadah, merasa alim, merasa banyak dermawan, merasa banyak kaya adalah. Lalu munyainya kada merendahkan orang lain, itu ngarannya ujub. Tapi apabila sudah bahna panenya itu jar berapa orang nyambari undang bari sekian jar, nah itu merendahkan orang lain, takabur ngarannya sudah neta. Takabur sudah. Kemudian ditambah lagi termasuk daripada takabur itu batrul haqqi wa ghamtun nas, menolak kebenaran, merendahkan orang lain. Dipadah itu kada maasi, bujur orang toh ya tuh mengarasi, nah ya tak, itu sifat-sifat takabur. Sudah tahu bujur orang tetap mengarasi. Nya orang nang pengarasan tuh kada kawa dasar pengarasan pian. Ada orang berjalan berdua ya kalau di padang pasir melihat dari jauh. Jadi jernang kawan tuh ngitu onta lain, itu burung onta. Kada itu onta, kada itu burung onta. Soalnya terabang. Ya kalau burung onta, kalau aja nang sekungnya, jadi nang sekung yang medahkan karena orang karas, tetap onta juga biarnya terabang. Iya, orang pengarasan itu takabur itu sudah. Jadi kita dituntut untuk membersihkan hati kita daripada bangga akan diri sendiri dengan cara musyahadah samunya anggawian itu Allah. Nang bagus-bagus wadah kita punya Allah. Nang pahit-pahit yang menimpa kita takdir Allah. Jadi napa nang diabutakan, napa nang diharatakan, supaya hilang takabur, supaya kadada ibadah riya mengharap pujian manusia. Apa artinya pujian? Ujar Nabi, uhsu ala afwahil maddahin at-turab. Bilanya ada orang memuji engkau, sumpali lawan pasir muntungnya. Jadi sebagian ulama mengatakan maksud Nabi itu dasar bujur-bujur disumpali pasir. Ada sebagian lagi mendahkan sumpali duit. Pasir itu maksudnya duit. Bilanya orang tuh pina memuji-muji bandar hendak duit pak. Kebanyakan orang bilanya pina memuji-muji banar, pina anu banar, nah menyanjung-nyanjung, tapali duit aja sudah, amplokinya insyaallah ampe aja, atau bu banget, nah itu. Supaya jangan ria kita, jangan sum'ah. Sum'ah itu artinya kapingin didengar orang, senang didengar orang, uinya itu jar, masya Allah jar.
dan lain-lain yang kesemuanya itu merusak akan amal kita. Nah, supaya jangan kita terjebak di situ, sampakakan bujur-bujur tauhid. Tauhid zat, tauhid sifat, tauhid asma, tauhid af'al. Yang kesimpulannya, kita ini kadada bisi napa-napa, bukan apa-apa, dan kadakawa memperbuat apa-apa. Wa bayani ba'dil haqaiqi wa maqamatil qaumil kiram wa musyahadatihim lidzil jalal wal ikram. Nah, ini yang tengalih sedikit, dan menyatakan, menerangkan setengah daripada segala ilmu hakikat di kitab neneh, dan menyatakan setengah daripada makom ahli tasawuf. Orang nang ahli tasawuf itu makom sidin itu di mana? Jadi bahari ulun duduk lawan abah guru napa Nur Muhammad neta ujar sidin, Nur Muhammad itu makom min makomatil aulia, salah satu makom daripada makom-makom wali. Artinya apa? Maksudnya ada orang nang waliullah, pintu masuknya Nur Muhammad menuju waliullah, itu makom min makomatil aulia. Jadi ada orang nang makomnya makom sobar, dengan berkat sabar diangkat jadi waliullah. Ada nang makom syukur, dengan berkat syukur diangkat jadi waliullah. Tapi pungkalanya, pemimpinnya daripada makom-makom itu mau kada mau harus ada, kada boleh tiada. Mun tiada neto kada mungkin makom-makom nang lain kawa, yaitu makom taubat. Itu nang penambayan. Mun kada dapat taubat kada kawa. Mun masih menggawi maksiat, merasa apa namanya ahli dan banyak ibadat, merasa harat tadi, belum bertobat kada kawa. Jadi penambayan langkah yang dilangkahkan oleh orang yang hendak menuju taqarrub kepada Allah Ta'ala untuk mencapai ilmu hakikat dan ma'rifat, itu taubat dulu. Taubat dari apa? Dari dosa-dosa zahir. Itu orang awam. Kalau baampih minum minuman keras, baampih berdusta, baampih, itu orang awam. Orang awam naik tingkat jadi orang soleh, bukan makom wilayah. Makom wilayah di atasnya lagi. Makom wilayah itu habis sudah maksiat-maksiat zahir itu, nang ada maksiat batin yang perlu untuk taubat. Apa itu? Bangga, ria, sum'ah, cinta harta, cinta dunia, kemudian apalagi banyak itu. Nah, ini harus diberasihi berataan dengan taubat. Itu maksudnya. Makanya makom taubat nang ada dalam kitab-kitab tasawuf atau tauhid, itu maksudnya dari penyakit hati. Kalau zahir sudah lewat, kalau masih disibukkan dengan maksiat zahir, ya belum saatnya, belum menjadi murid, masih belum, jauh. Makanya dari Ibn Athaillah As-Sakandari itu, min syartil murid an la yabita ala ma'lumin gad. Syaratnya murid kada boleh menyimpan sesuatu bermalam di malam hari. Nah, ini tafsirnya macam-macam. Jadi bisa yang dimaksud itu dasar menyimpan harta benda gasan kemewahan bisa, tapi itu zahir. Kada boleh ada kada katuju lawan makhluk Allah, kada boleh ada benci lawan fulan, kada boleh ada hasud lawan fulan, kada boleh ada berpegang kepada amal,
Itu semuanya dosa-dosa berataan, walaupun secara syariat secara tidak dianggap dosa karena itu hakikat, artinya kesalahan batin. Saya bangga sholat, ya bujur, bangga sholat itu bagus secara zahir, tapi kalau secara batin kada boleh. Karena sholatmu, wiridmu, ibadahmu, apa yang ada padamu milik Allah. Apa yang kau banggakan? Mintu tak? Paham aja kah? Jadi kalau kita bicara ilmu hakikat, makom taubatnya itu taubat daripada penyakit-penyakit yang ada di dalam hati atau batin, bukan zahir. Kalau zahir itu lain lagi, itu ilmu dakwah, ilmu apa namanya, ibadah. Nabilanya taubatnya itu betul dan benar. Apa caranya kita tahu bujur lawan kada? Ada gurunya. Nah di situ mun kada ada gurunya, berarti apa kita tahu? Bujur juga kah sudah taubat seorang nenek, mapa tahu mun kada ada guru nang melajari, nang memahami, nang mengetahui. Nah di situ perlu murabbi guru tadi. Nah kayak ini caranya, kayak ini caranya, kayak ini caranya, baluman lagi kada boleh ikam kayak itu. Nah dan seterusnya. Tuh. Nah kalau sudah makom-makom itu nanti dilalui, taubat, zuhud, sabar, syukur, unsubillah, al-wuhsyu bil inis, kemudian apalagi banyakkan itu berapa, 17 kali. Nah baru inya kena itu musyahadah muraqabah, lalu kena ada hal ahwal dan menyatakan setengah daripada segala ilmu hakikat, dan menyatakan setengah daripada makom ahli tasawuf yang mulia, dan menyatakan setengah musyahadah mereka itu bagi Tuhan. Nah musyahadahnya itu ada beberapa tingkatan pulang kena. Kemudian muraqabahnya itu di bawah musyahadah. Mereka itu bagi Tuhan yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Fa'ajabtuhu ila dzalika wa in lam akun ahlan lidzalik. Maka aku perkenankan akan dia kepada berbuat risalah yang demikian itu, dan jika tiada aku ahli bagi yang demikian itu sekalipun. Jadi walaupun aku kada ahli, cuma biar ya sudah, aku mudah-mudahan kawa mengabulkan hajat nih. Ditulis sidinlah ini. Musta'inan billah mu'tamidan alaihi fi tahqiqil matlub wal maqsud ala hasab ma dhahara li min aqwal ahlil minnah wa syuhud. Padahal aku meminta tolong kepada Allah Ta'ala dan berpegang atasnya pada mentahkikkan, artinya menggawi yang dituntut dan yang dimaksudkan atas sekira-kira barang yang zahir ia bagiku daripada perkataan orang yang mempunyai minnah dan syuhud. Minnah jasa, syuhud musyahadah dan muraqabah. Jadi ulun maksud sidin ini apa? Ulun ini kada ahli, cuma ulun banyak pang mendengar mengetahui pandiran orang-orang nang ahli. Nang itu lah ulun kumpulakan, ulun tulis jar wali fulan, jar arif fulan, jar syekh fulan, jar. Nah itu benar dari tawaduknya sidin ya Allah. Padahal sidin mengalami, sidin mengumpati, sidin menjalani, tapi sidin membangsakan pendapat orang lain. Padahal sidin ahlil ma'rifah juga. Karena apa? Karena tiada mungkin seseorang yang karangannya berbicara tentang hakikat dan ma'rifat kalau inya kada ahli hakikat dan ma'rifat, itu kada mungkin. Kada mungkin. Sama orang nang bepander masalah sembahyang, asrarus shalah, rahasia-rahasia sembahyang, tiadalah mungkin inya sekadar bepandir raja kada mengalami, pasti mengalaminya, pasti mengalami. Kalau inya kada mengalami, inya kada percaya.
lawan kada kawa inya menerangkan mengesahkan inya kada mengalami. Jadi makom taubat itu napa mun kada mengalami ya kada kawa bakesah. Wala yunabbi'uka mislu khabir, tiadalah nang kawa mengesahkan kepada engkau kecuali orang nang pengalaman. Bakesah Makkah sudah juga kah nyawa ke Makkah undan dengar benar aja kada mau kada asik. Tapi munang orang sudah ke Makkah, sudah haji, sudah umroh, bakesah haji dan umroh, nah bujur karena pengalamannya ini ada. Makanya ujar ulama, la ya'riful hajj illa man hajj, tidak mengetahui hukum dan tata cara haji kecuali orang yang sudah haji. Sebab napa? Sebab di situ ada tawadhu. Orang nang alim pun harus tawadhu, kada boleh mengandalkan ilmunya. Bilanya inya merasa harap ada atau kena anunya peringatannya di Mekah situ. Jadi ada orang alim belum pernah inya lagi tulak haji umrah, perasa alim kadosa gen unda di pada unda tahu aja sudah hukum-hukumnya jar masuk Masjidil Haram salat 2 rakaat tahiyatul masjid. Sekalinya ada kananakan buat untung sembahyang Syekh tahiyatul Masjidil Haram at-tawaf. Syekh tahiyat Masjidil Haram itu tawaf lain sembahyang 2 rakaat. Astagfirullah, hanya raja sadar. Ya kalau padahal alim aja sudah orangnya dilupakan sama Allah supaya apa nyawa tuh jangan beraga harat di sini. Di sini harat bertahan orangnya. Di sini alim bertahan, di sini nang tawaf ini semuanya orang-orang alim bertahan, jangan alim-aliman. Nah, neta. Jadi jangan memandang akan diri sendiri, terutama di Mekah situ. Di Mekah aja kah? Di sini gin bilanya kawa kita menggawi kayak itu ngarannya musyahadah muraqabah lawan Mekah. Jadi kadang harus di situ, Bang. Bulan puasa aja anu kada boleh berdusta, batal puasa. Nah, bilanya bulan puasa aja nya kada berdusta, bulan Syaban habis di Karang Putihnya berataan. Nah nih. Jadi munya setahunan ini kada berdusta berarti muraqabah musyahadah lawan Ramadan. Ini itu dulu tangganya karena hanya yang punya Ramadan yaitu Allah Rabbul Alamin. Lawan guru musyahadah dulu hanya, lawan Nabi hanya, lawan Allah kayak itu apa. Wasammaituha ad-durran nafis fi bayani wahdatil af'al wal asma was sifat wal dzat dzatit taqdis, dan kunamai akan risalat ini ad-durrun nafis, artinya mutiara yang indah pada menyatakan wahdatul af'al dan asma dan sifat dan zat yang suci. Jadi bahari wahdatul af'al ini diterangkan oleh Syekh Muhyiddin Ibn Arabi dalam Futuhat Makkiyah, kemudian dalam Fusus, kemudian ada lagi Syekh Abdul Qadir Al-Jili dalam Al-Insanul Kamil, kemudian hanya yang lain-lainnya banyak tokoh-tokohnya. Sebagian orang memahami wahdatul wujud ini hulul itu luput. Hulul itu artinya bersatunya Tuhan dengan makhluk. Itu mustahil karena Tuhan itu tidak bertempat. Dianggapnya Allah itu dalam diri kita, dada kita, atau dalam hati kita. Kada boleh. Jadi Allah Ta'ala itu adalah menampakkan zat sidin pada makhluk-makhluk sidin. Pada makhluk-makhluk sidin kita tahu Tuhan karena kita melihat ciptaannya. Nusia inilah kita itihi, maka kenallah kita dengan penciptanya. Karena tidak mungkin makhluk ada kecuali ada Khalik, ada pencipta. Nah, nang jadi masalah karena itu dibalik pangjar. Kada mungkin ada pencipta kalau tidak ada nang dicipta.
Bisalah dikatakan pencipta khalik kalau tidak ada makhluk. Nah, di situ ada sedikit syabah, ada sedikit kesamaran bahasanya Ibn Arabi yang menyebabkan akhirnya sebahagian ulama wah ini murtad jarnan itu, padahal orang bujur, semunyaan bujur gitu orang. Sampai ke Mekah itu sendiri masih dituduh zindik waktu haji, waktu umrah. Tapi Allah Subhanahu wa taala menampakkan bahwasanya ilmu beliau adalah ilmu yang benar, sehingga akhirnya konsep tentang wahdatul wujud terus mengalir, dipelajari dan difahami oleh para ahli-ahli ilmu tauhid. Muncullah Imam Sahrawurdi Al-Maktul, muncullah Al-Imam Syekh Husain Mansur Al-Hallaj, kemudian muncullah banyak ulama-ulama. Nah, 300 tahun yang lalu disederhanakanlah konsep wahdatul wujud ini oleh seorang dari India, ulama yang bernama Syekh Muhammad bin Fadlullah Al-Burhanpuri. Keluarlah kitab namanya At-Tuhfatul Mursalah ila Ruhin Nabi sallallahu alaihi wasallam, di antaranya berbicara tentang martabat 7. Nah, murid-murid sini ini menyebar, di antaranya Syekh Samsuddin Al-Qurani, kemudian sampailah kepada Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani, diajarkanlah kepada Datuk Kalampayan, kemudian diajarkan kepada murid Siddiq Umar Khan. Siddiq Umar Khan itu melajari kepada Datuk Haji Muhammad Nafis bin Idris bin Husain Al-Banjari, pengarang kitab ini. Dan itu kisahnya. Radiyan minallah an yanfa'a bihal muridin wa an yaj'alaha khalisatan liwajhih wa zakhiratan liwalahum yaumaddin. Padahal harap aku daripada Allah Ta'ala bahwa memberi manfaat ia dengan risalat ini akan segala orang yang murid, orang nang handak baparak. Ada dua makomnya, itu ada murid, ada murad. Murad itu dikehendaki oleh Allah. Kalau murid baka hendak baparak lawan Allah, hakikatnya baka hendak dari Allah juga. Pahamlah. Jadi orang nang hendak diparakakan oleh Allah ataupun orang nang hendak baparak lawan Allah, hakikatnya dari Allah juga. Dari Allah juga semuanya. Dan bahwa dijadikannya kiranya akan dia tulus ikhlas bagi zat haqqullah ta'ala, dan pertaruhan artinya simpanan bagiku dan bagi mereka itu pada hari kiamat. Warattabtuha ala muqaddimatin wa arba'ati fusulin wa khatimatin wa zakartu fiha masailas saniyah al-ma'khudhah min kutubis sufiyah, dan aku aturkan akan dia atas satu muqaddimah pembukaan dan 4 fasal dan 1 khotimah penutupan, dan aku sebutkan di dalamnya masalah yang tinggi-tinggi yang diambil daripada beberapa kitab ahli tasawuf. Muqaddimatun muqaddimah fi bayanil asya'i allati tubtilu salik wa tamna'uhu minal wusul ilallah. Bermula ini 1 muqaddimah pada menyatakan segala perkara yang membatalkan ia akan orang yang salik. Salik itu orang nang berjalan menuju Allah dengan zauq dan rohnya, dengan zauq dan rohnya dan amalnya. Jadi berjalan itu bukan awak nang baparak lawan Allah, tapi zauq. Zauq itu rasa. Rasa itu ada di akal, di hati, di roh, di awak, ada semuanyaan rasa neto. Ada rasa zahir, ada rasa batin. Rasa neto nang dipakai untuk baparak kepada Allah. Zauq.
Dan zauk itu bebas, napa saja bisa bagi zauk, rasa. Jadi para ulama-ulama ini mereka taqarrub kepada Allah, lalu Allah mencurahkan dalam hati mereka ilmu-ilmu laduni dan rasa dekat mereka dengan Allah, lalu rasa itu diusahakan oleh mereka untuk ditulis. Jadilah ini wahdatul af'al, wahdatul sifat, wahdatul zat, wahdatul asma. Karena rasa itu sangat luas, mustahil kita menceritakan rasa secara detail. Contoh, rasa manisnya durian, kesahakan kepada orang nang kada pernah merasakan durian. Pastinya betakun, mana manisnya lawan mangga. Mun mangga neto ada sedikit masam-masamnya, kalau durian kada ada sama sekali. Nang ada langat neto napalah jarnya kada bisa merasai, ya kah? Jadi sekian banyak bahasa nang kita bicarakan tentang rasa durian kada kawa. Jadi nang bujur napa nyawa sini indah julung durian na rasai seorang. Begitu pula wahdatul zat, wahdatul sifat, wahdatul af'al, wahdatul asma diusahakan untuk diceritakan, tapi harapan mereka sebenarnya rasai seorang bubuhannya mana, rasai seorang jalannya nenena, jalannya aja nanti ditunjukkan. Jadi mun sudah merasakan terserah hendak rasa napa kamu takana duriannya nang ta anu napa namanya nang langat muntakana nang terserah saya jangan nang buruk aja tuh ya Allah. Ketahui olehmu hai salik bahwa wajib atasmu itu memeliharakan dirimu daripada segala maksiat, sama ada maksiat itu batin atau zahir, dan melepaskan dirimu daripada segala yang membatalkan sulukmu dan daripada yang menegahkan dikau daripada sampai kepada Allah. Bermula segala perkara yang membatalkan suluk itu amat banyak, setengah daripadanya kasal, artinya segan, malas. Jadi kalau orang yang pemalas tidak mungkin dia akan mampu untuk suluk menuju kepada Allah. Wajib rajin. Malas, segan daripada mengerjakan ibadat, serta kuasanya padahal kawa tapi koler mengerjakan dia. Nah itu kada kawa diharap. Kata Buzur Jumihro, Buzur Jumihro ini raja Persia Bahari. Man takhallaqa bil kasal falyatasalla an sa'adatid darain. Artinya barang siapa berperangai dengan kasal yaitu malas, maka tiada memperoleh ia akan bahagia dalam dunia dan akhirat. Kada kawa orang pemalas kada mungkin. Jadi itu penyakit pertama yang mencegah engkau sampai kepada Allah, malas atau koler. Disuruh beramalan koler, disuruh berwirid koler, disuruh beribadah koler, makan koler kada kawa. Berat. Hilangkan koler itu. Bagaimana caranya menghilangkan koler? Dengan rajin. Itu hilang koler. Jadi obatnya koler napa guru jar? Rajin obatnya, ya kah? Obatnya koler rajin. Supaya kawa bayar utang napa guru jar? Bayari. Ya kah? Mbak dipikirakan aja utang, adanya kawa, bang biasa 1000 tahun dipikir-pikiran aja ulun bingung jam mikiran utang, jangan dipikirakan utang neto bayari. Mbak ni mapa pembayarinya, namunnya kada kawa banyak sedikit, yang penting bayari karena dimudahkan aja sama Allah Taala untuk melunasi ya Allah lah. Dan setengah daripada futu dan setengah daripadanya futur, artinya lemah daripada mendirikan ibadah sebab bimbang dengan dunia.
gara-gara dunia lalu lemah ibadah, gara-gara mikirakan dunia kada tapikirakan akhirat. Nah ini sebabnya. Jadi munya masih mikirakan dunia berhimat-himat kada kawa suluk, kada kawa. Jadi dunia itu dipikirakan tapi jangan dipikirakan. Dipikirakan, setelah itu serahkan kepada Allah, karena yang menentukan Allah jua. Banyak kadanya dapat hasil dan tidaknya Allah jua. Jadi pikirkan siasatnya, caranya kayak ini sudah serahkan kepada Allah. Dan setengah daripadanya malal, artinya jemu, bosan, dan puas daripada memperbuat dia karena berulang-ulang padahal belum lagi hasil yang dikehendakinya. Muyak, bewirid muyak, kada kawa. Ahlul istiqomah itu walaupun sedikit terus mengamalkan. Syahadan adalah sebab yang demikian itu sekaliannya karena kurang iman dan dhaif yakin dan buta mata hati dan mengikutkan nafsu akan hawanya atau syahwatnya. Jadi syahwat itu ada dua. Yang pertama kebahagiaan, yang kedua kebanggaan. Itu isinya syahwat. Ujar Asy-Syaikh Hakim At-Tirmidzi dalam Riyadhatun Nafas. Jadi kebahagiaan awak, kebahagiaan hati itu syahwat. Kemudian kebanggaan awak, kebanggaan hati, bisi ini bangga, itu isinya syahwat. Dan bisa halal, bisa haram. Jadi bukan berarti kada boleh sama sekali syahwat, kada. Syahwat itu bisa halal, seumpama syahwat biologi ya dengan nikah kan. Seumpama syahwat makan, ya makan saja. Seumpama syahwat ingin tamasya, silahkan tamasya, asal jangan yang haram, ya kah? Tapi kalau sudah yang haram, nah ini salah. Bangga dengan rumah boleh, punya rumah mewah, yang penting kan jangan hasil korupsi dan lain-lain, boleh. Tapi ada batas-batasannya. Nanti bangga yang menyebabkan masalah yang bermasalah ada. Jadi harus tahu hukum untuk menggunakan syahwat itu. Kata Imam Hakim At-Tirmidzi, adanya di tengah-tengah antara hati, jantung, kemudian paru-paru, kemudian apa yang ada dalam dada ini, dan inya itu panas karena asal muasalnya api. Unsur api yang ada dalam diri manusia. Lalu kemudian panasnya itu menjalar ke urat-urat seawakan. Cara mendinginakannya diantaranya wudhu. Cara mendinginakan bagian dalamnya sholat itu. Jadi beruntung kita tatkala sama Allah diberi sholat, diberi wudhu. Bilanya inya kena itu banget panasnya itu bisa emosional. Apa ujar Nabi? Idza ghadaba ahadukum falyatawadda. Apabila marah seseorang daripada kalian berwudu, karena mendinginakan supaya dingin aliran darah tadi kada panas lagi, lumayan kan. Nah tinggal bagian dalamnya saja lagi didinginkan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala memfahamkan kita dengan ilmu yang Allah ajarkan kepada kita dan dimudahkan untuk mengamalkannya. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi wa quluni ya salihah wa ila hadratin nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.